Kardom kadokave aphan sitame, nanglitum sitame chinilo, non alom tangka kilo abang joipik. Ilitum kadokave along sitame UPI do, nani Paytm doji, Google Pay doji, lapen ke PhonePe lahai ilitum along doji. Lahai kedo pen ilitum tangka kilo abang ke joipiklo. Ilitum a cash abang avedet sitame thanglam ave. Puvoiphit sitame cash ta kenangsot asonsi ilitum sitame thekponlonglo. Lapen ke ilitum chinilo, la non kedotang atangka abang ke bandap chet titi. Lang jongsi rolo pulotangte lapen ke ajir dinglo pulotangte, la-an ajir ding-o-e aphi sitame bandet titi, chingrakdet titi. Laso apotsi non hejong la Reserve Bank of India alanglitum pen chingvaiponlo, bangso tangka abang ke kelarpo. Kopi apotsi bangso tangka abang kelarponpo? Alanglitum abang ke non keselamji ke lake plastic atangka si selamji pulo, polymer pusi pulo, polymer notes. Kopi apotsi alanglitum polymer note keselamjilo? Laso alam aputhak sitame ilitum chethan nang, lapen ke konat nat a country mate adet si bangso polymer notes mate labangso plastic pen keselam atangka ke-enponbomlo. Lapen ke ilitum chethan nang kaprek abirta sitame corruption, ilitum India along abang corruption ke litpik, lason thakthak si along kaprek kaprek sitame doji, puvoiphit sitame kethenei kechokche abang ke rat atum ingsai thekthedet titi. Laso apotsi bangso abirta along ilitum chethan nang, inut amonit alangli corruption klemlo. Kopi a corruption si keklem ma hala sitame ilitum chethan nang, lapen ke alangliphan rat atum kosonsi kangsailo, halaso aputhak sitame ilitum chethan nang. Neli men Mukut Kramsa, nanglitum jongsi bangso a channel along subscribe ik-e-lang pulotangte subscribe iktha. Polymer notes kosonlo pulotangte nanglitum la Google along jongsi langlo pulotangte thekdam longji. Hala ke plastic ason non nai sitame nai plotji, lapen ke ban sitame bandetpikji. Lapen ke chechar plotji, angbong alom ke transparent mate chechar plotji. Sitame hadak isi hologram dodo. Hadak sitame lapu thangta avepin lapu abang ke kali. Hadak hologram pusi English pen kepuponlo. Halabangso hologram kedo pen ajoine mate labangso transparent adim pen ajoine si kaprek duplicate atangka mate fake notes selamji pusitame selam un-e lapulo. Lapen ke non alom ilitum otbom atangka ke nanglitum sitame chinilo, lapen ke ajak dingklui an abang ke nangdundedet titi. Nani paper pen selam ba paper, cotton tho kaprek kaprek sitame a material dolang. Sitame lang lahai abang ke archak un-e, asap sup asap abang ke archak unlo sitame ajir keding an jongsi lang roverlo pulotangte ilitum dubom, ahut abang ke duchek ta doji, ahut abang ke dudedet sitame doji, lahai ajoine ahut abang ke angbong sitame kachingrak sitame ilitum thekponlongji. Lapen ke ter sitame terbung titi. Aketer sitame kebon abang joike titi. Sitame la polymer atangka jongsi klanglo pulotangte hala abang ke ban sitame bander chetpo. Lapen ke ilitum sitame chinilo, la bank pen ilitum akimi le ilitum withdraw sitame bangso atangka abang ilitum arideng ke dovervedetji, anut pen anut alongsi dampo. Bangso kedam abang ke adhek atum abang ke kachenek tap lason sitame doji, nani pocket along thap pasu pasa, nani keter ke-er along sitame bi pakok pakak, hala ok kejor atum sitame ot palut palat lason sitame dopik. Amatsi alangtum abang mathalo, tangka abang ke larplot nang, polymer pen le selamdet nang pulo. Athe hala paper pen mate la cotton pen kaselam atangka sitame kaselamji aphan abang ke aphi-ong ador abang ke nangbat onglo. Athe raw materials nangkok, bangso tangka keselamji aphan sitame raw material nangkok, nani cotton tho, paper tho, prekjam prekjam ason nangkok. Lasi halaso atangka non ilitum otbom atangka kaselamji aphan sitame tangka abang ke dampikji pulo. Tangka kedam pen jongsi lasting lo pulotangte hala sitame chok. Non ke bangso atangka kaselam abang tangka dam-opo sitame hala durability, ajak keding an abang ke nangdundedet titi. Sitame la polymer jongsi selamlo pulotangte lake tangka abang damchet pusi pulo, bangso polymer a notes jongsi atangka jongsi selamlo pulotangte tangka ke non ko-ansi kedam ma la-an sosi si damji pu sitame ale abang ke pen an ke lasting detpo. Non ilitum kedo tangka pen di two to five time an abat ke nangdunji pulo, lastingji lapulo. Lapen isi athe abang ke fake notes mate la duplicate atangka sitame keklang dopiklo. Hala abang ke la non kedotang atangka ateng ke keklem atum dopiklo pu, fake notes kaselam atum dopiklo pu sitame hala non jongsi la polymer pen kaselam atangka alangtum jongsi paklanglo pulotangte hala abang ke kecopyji aphan abang ke sungpik pulo. Athe hadak hologram doji lapen ke labangso hologram along sitame prekjam prekjam a color doji di micro printing pusi pulo. Halabangso keprint abang ke ilitum la non dobom atangka along keprint ason ke kali pulo. Lapen ke lason thot atangka duplicate selamdunji pu sitame sungpikji pusi puponlo. Lapen ilitum sitame chinilo, India along abang sitame arve ke di Barikhot abangke pen an jangre titi, lasi lahai kecham pen ilitum eri along jongsi nani jangthu do ajat do pute lahai an sitame hadak ke bon lapu ingsip lapo lapen ke pakakji aphan abangke un-e. Lapen ke ilitum jongsi polymer langdamlo pulo tangte jangthu sitame hadak ke chebon bilo. Lang along jongsi nimchuilo pu sitame thangthelo. Isi alam abangke India atum nonsi bangso aputhak kematha damlang ma mate kachingvai lang ma pulo tangte kalilo. Aphrang sitame alanglitum matha-etlo lapen klempon sitame klempon-etlo pulo. Sika kep atangka alanglitum paklang-etlo pulo kaprek kaprek konane state along abangke. Sitame la-an pangdangdedet pusi puponlo, amat aphi abangke pangtonkoklo. Lasi non mai puthot alanglitum paklangponvekpo pu abanglo non abangke. Lasi ilitum matha thaji, menmen si atangka abangke la non kedo tangka abangke pavirdetpo, mate ilitum abang bank along thondam lap nangpo, lapu abangke kali. Alanglitum larpon chetchetji. Kedamtang sitame ilitum thekponlonglo, 2000 atangka. 2000 atangka sitame kosonsi kavedetlo pulo tangte. Itipsi la 2000 ke non ke nangnelo pu alanglitum mate government pen abangke pachiniponpe. Non sitame a 2000 abang jongsi do pulo tangte non sitame bangso tangka ke nanglang. Sitame kosonsi kavedetlo pulo tangte ilitum jongsi la 2000 abang bank along jongsi ponlo pulo tangte hala next bank pen nangpiji abangke alanglitum 2000 ke nangpipelo. Alanglitum nangpiji abangke nani 500, 500 alosi ilitum aphan nangpipo. Lapen halaso ahut la polymer atangka alanglitum paklangponlo pulo, sitame isi kasiksak abangke hala ATM along abangke thapno dang. Athe la non kedotang ke lake non kedotang atangka aphansi labangso non kedotang ATM an sitame selamlo. Sitame la polymer aphan abangke halaso ahut abangke ATM along ke thapno dang. Lasi non abangke lahai kadokave sitame technology ahin sitame pa-improve chetpo la ATM an sitame, athe labangso polymer mate plastic atangka abangke la non kedo atangka ason abangke kalidetji. Lasi halaso ahut ke-un-e ta lasonlo, sitame non abangke alanglitum ahok hak pijo pijo penlo, non mat itivet ijovet le kelarpon phak pu kalilo. Sitame pijo pijo pen abangke larponvekpo. Konat adet si bangso polymer notes mate bangso plastic pen kemonai atangka abang ke-use chenglo pulo tangte Australia. 1988 aningkan si alanglitum sitame paklang chenglo pulo. Lapen ke bangso kepaklang pen alanglitum sitame pen an black money punon di, tangka kekopidun punon, hala abangke un-edetlo pulo. Lachot ta kalilang, lasting sitame lasting chetlo. Arni sitame nangdun chetlo, mate aningkan sitame nangdun chetlo. Laso apotsi kaprek kaprek adet atum sitame thekdun longlo, lapen ke alanglitum sitame charlidunsi, nani Canada tho, United Kingdom lo di, New Zealand tho, Singapore, Malaysia, Romania, lapen ke kadokave pen 60 ta adet, 60 countries an ke polymer atangka si non ke enponbomlo. Laso apotsi India sitame polymer notes kaselamji aphansi chingvaipon tanglo. Sitame government atum sitame asabo kasiksak kedoji bangso atangka kelar athe alanglitum abang sitame pachiniponlo bangso polymer atangka kaselam abangke alanglitum tangka dampikji pulo. Hala sitame isi lo, lapen ke la ATM an sitame larphun nangkokpo, la non kedobom ATM abang chokchedetpo. Athe halaso ATM ke la polymer atangka aphan kethapji mate ilitum ke-withdrawji aphan abangke kali. Lapen ke dothulang ilitum rat atum sitame menmen ke asabo kasiksak doji athe inglit plot atangka abangke polymer pulo tangte athat ke athat o-e, non ateng si kang-arji sitame atangka abang inglit plot plat. Labangso kanglit apotsi menmen ke ilitum sitame odno dak asonsi doji, sitame pijo pijo pen abangke thangthedetji, labangke la-an problem theret ke kaliji. Nanglitum abang isi a-question dokok tahai je hala kedamtang sitame tangka larphunlo BJP asorkar abang, lapen ke alanglitum la black money pen kache-fightji pu ajoine tangka abangke itivet si pavidetlo. Sitame non abangke halason abangke kali, alanglitum kechengsi ke selam o-edet tahaiji, asabo selam chotpo, bank pen sitame piponpo, lapen ke jongsi public atum a-response mesen lapen ke thangnat problem ave pulo tangte alanglitum pijo pijo pensi atangka abangke larpon chet chetpo. Rat aphan abangke thang kesung avelo, hala aphrang tangka benlap ason, tangka larphun lake nangnelo pu ason akesung abangke non abangke lake vangve. Puthot isi abirta ilitum chethan damnang, dak India along problem kethenei ke corruption. Along kaprek adet alam abangke chiniponpe sitame India along abangke corruption aputhak abangke major issue. Ilitum kaprek kaprek a-district mate a-state lam langdam chokplotlo. Ilitum methang Karbi Anglong jongsi chelanglo pulo tangte mate methang ahem athik kup along jongsi ilitum chelanglo pulo tangte hadak sitame corruption plengset. Lasi non lason thakthaklo West Bengal along sitame inut abangphu aphansi nepon chek sitame ko-an lason corruption keklem atum abang dopiklang sitame non isi news media along keklangpon. Hala areng sut abangke mate alangliphan pini punishment ipi abangke jinso memelo sitame alangli ta keklem kechokche dokok pusi rat atum sitame ingsai nangkoklo. West Bengal along lo, Howrah district along birta inut TMC along a-worker pulo. Alangli men ke Sanyasi Manna pu. Rong arat atum si alangliphan ke nep nangcheklo. Athe alangli abangke la MGNREGA pu. Nangli sumbe chinilo labangso scheme abangke job card scheme sitame dak ke parlo ponlo. Hala abangke job card aputhak sitame nangtum chini thaipo. Bangso under si job card scheme sitame dolo. Job card a-scheme amen pen rat atum aphan kam paklempo, tangka abangke sorkar pen nanglopo sitame alang abang tangka abang panglim lap titilo, cholap titilo. Labangke job card a-card an sitame alangli hem sitame longpon-olo. Labangke rat atum Aadhaar card lahai sitame longpon-olo. Nanglitum sitame chinilo, ilitum adim along jongsi langlo pulote job card tangka nanglepo sitame hadak percentage ko-an ke-endun. Te thanjoklo lo neli ningje ta ingtungte, sitame complain abangke kaike sitame arjupon longlo. Nelitum sitame job card atangka ke nanglelo ti, la-an la-an nanglelo sitame la-an nanghangdet pupo. Suri phli suri pho le nangle sitame ko-an ne dak sitame thanun lapji. Hala ahemphu vek abangsi kelong kekom thu. Ilitum lake corruption keche-fight ke lake ilitum methang beneficiary atumsi che-fight thek nangpo. Sitame kopi koson ne chinine detlo, chethan athai detlo. Ilitum rong aso atum abangke thekthedet, luvok chinine det apotsi hala thekmuchet remuchet atum ta kerap kelangji kangjinsoji kalilo. Alanglitum abang sitame ale cho-en-i rong asonsi klempondet. Lasi hadak West Bengal along sitame lasonlo, ale cho-en-idetlo. Amatsi rat atum alangliphan nep ingnanglo. Alangliphan achu koi long aning abangke kali, achu sitame ade pen aling ingtipdetlo. Labangke sandal alek alangliphan veklo. Labangke alangliphan padamlo. Rong ajo alangliphan akeng padamlo. Alangliphan rusi pen, phamri pen kokcheksi alangliphan vungponlo mate japon. Lasi ilitum chinilo government scheme pen, government atum ke penang an ason ke nangpilo. Voiphit sitame dak grassroot level along keklem atum abang rat aphan chenekdet titi. Sorkar aphan thangta pu thai, BJP punon, Congress punon, ajat punon. Sitame la keklem abangphu atum abang rat atum atangka abangke panglim reret. Job card det lapu kalilo, nane PMAY-U punon, PMAY-G punon. Ajat along sitame di percentage ke-endun pen endun nangpo sitame asapso sabai thanglang ave sitame abat abat enji. Labangke nangpipe te pu alam sitame dolang, nangpipe te ahem sitame nangpipe, lason kether sitame doji. Sitame adak rat atum abangke ase angtong chipipepo, inut banghini jongsi ase angtong chipichotlo pulotangte halaphan abangke nangke kopi amonitlo, kadokave kroilap nangli ke kroi thekthedet kopi pulo. Lason halaphansi question mark doji. Nanglitum ta chinilo koson ma non Karbi Anglong situation sitame. Social organization komane komane atum abangke chini sitame alanglitum ta kopilo keklempo ke, nanglitum sitame chinilo. Lasi hadak arat atum sitame aning samse si alangliphan lason asai klemdetlo sitame aphi police atum sitame bangso information kelonglo. Jongsi pini penalo pulotangte police aphan sitame latum aphansi alam abangke vanglipo. Amatsi bangso amonit aphan abang police atum abang vang amat alangliphan abangke pondetlo. Labangke alangtum kiri tarlip pameji aphansi alangtum chesik ponlo. Lalo ajat le chethan sitame rat atum abang direct lason keklem abangke chokchedet asonsi mandetpo, athe itum pine pena a-case dolo pulotangte ilitum aphan ke nangpi dong ke nangpanonglor ke lake police station henlo. Jongsi komane corruption klem pulotangte ilitum hadak sitame report dam me. Jongsi pine pena proof dolo pulotangte. Ining ithi ateng pen pulotangte san namplutpo, ilitum punishment piphit meme sitame hala abangke ilitum cheparideng abangke chokchedetji. Laso apotsi non ta hadak rat atum alangliphan kenep kangnang ke mesen aphanlo, alangli corruption klemlo, nep ingnanglo, lapen ke public athengno patheraklo, sitame hala abangke aron namdetlo. Laso pen ajoine si hala abangke thom aphan abangke nep ingnang poncheklo, karjuji aphanlo, karju pater tokji aphanlo, kopi koson ma pu, lapen ke hala a-corruption keklem abangphu alangliphan sitame nep ingnang pondetlo, athe alangliphan sitame karju pater tok nangji abangke kenangsot. Lapen ke menmen ke alangtum sitame pangsamdunji abangke kenangsot. Laso apotsi di ilitum ahokpet corruption chesongji pulotangte, a-proof dolo pulotangte lam chepangjar dali ave, police station damnon, proof paklangnon, alangtum si action enponpo. Sitame isi kasiksak abangke kosonlo, jongsi ilitum tebok terai amonit atum, ilitum chepho chero atum si corruption sitame keklem pulotangte nangli sitame pu un-e, neli sitame pu un-e labangke. Pungtung sitame ilitum pupedetpo, methang Karbi le kopulo, pulipo, hala abangke rat atum atangka abangke cholongbin lason sitame dokok. Lasi neli jongjong ke kachiningriji abangke lalo, kadokave workers atum aphan sitame, party workers punon, di Karbi arat atum aphan punon, Ilitum lahin lahin chejong jokplotji aphan abangke ajat asai sitame klempon pamenon, chelon chedan chodunnon, ennon, thanglam avelo. Nanglitum sitame keklem chepaduk ajoine asapso asap ke kecho-ennon abangke kenangsot. Sitame abat abang, hala ahemphu abang aphan abangke pale lipin mate hala ahemphu si kelong nangji ke-ong apharman abangke pipepin lapu-an abangke chokchedetji. Ili kedukdet arat atum apharlo abangke ilitum chojor nangne. Lasi neli pudamji. Lapen ke rat atum sitame asap ke conscious do nangji. Mate asap abangke chini nangji. Athe ajat a-scheme le nangpi ta sorkar ke la workers atum aphan pacho nang pule nangkipi ke kali. Lake rat atum aphan pacho nang, pachoklem nang pu aphansi ajat sitame nangkipilo. Laso apotsi hala abang ili methang a-right sitame kachini nangji kenangsot. Laso apotsi asapso asap asap abangke dei, che-fight kedo nangji. Itum nep ingnangsi, corruption keklem atum aphan nep ingnangsi thengchok nangji, rat along patherak nangji pu an ke pudamdedetlo. Sitame ili jongjong sitame la sorkar pen a-scheme ajat le chodeng sitame ilitum ta asap abangke chesong thek nangji. Lapu ma do-i rapjoi pulotangte lake ilitum aphan nanglong thippo, ilitum atangka an sitame ilitum aphan kelong nangji a-rights an sitame halatum si nangponpilappo. Laso apotsi methang methang sitame isi awareness kedo nangji kenangsot. Bang aphan pachodet thelak lake pichoipo. Lahenlo nanglitum aphan nangthanji abangke corruption aputhak abangke itum jongjong keklem atum sitame, di party along keklem atum sitame corruption kosonsi pajumchetji ma puke alangtum sitame matha nangpo, lapen hala rat atum sitame corruption kosonsi kepavir nangji ma pu alangtum sitame matha nangpo. Sitame ning oi ningduk meme alam hala kethek kere pu kachekrongchet atum abangsi klem thurong titi lahai sai langno, lahai corruption asai an sitame. Lasi ning oi meme alam ke lalo. Kerap nangji atum, kelang nangji atum abangsi chodun thurong. Alangtum ali cho-en rong lalo. Jongsi chokchedetlo pulotangte nanglitum diya pon-ik tha neliphan. Puthot chetongthu nang kaprek video along, tame thang me kardom.